Buenos días, profesora. Voy a hablar sobre convivencia entre el ser humano y los animales. En esta foto adopté a mi perrita que tenía un mes de nacida, llamada Molly. En esta foto actual tiene 2 años. Los animales nos relajan. Las personas con mascotas somos más felices. A ambos nos gusta la atención, el contacto con cariño de otro ser. Los mimos entre perro y humano es genial. El perro es considerado el mejor amigo del hombre. Amarlos es una decisión personal. Respetarlos es un deber de todos. Por eso yo soy feliz conviviendo con mi perrita. Gracias.